18 września 1939 rok. Winy należy do Polski. Mieszczanie nawet nie podejrzewali, co ich czeka dalej. Ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. Ostatnia niedziela, więc nie żaluj dla mnie, spojrzyj czule dziś na mnie. Panie pułkowniku, wojsko sowieckie przekroczyli granicę Polski. Jakie propozycje? No to musimy przede przejąć mieszczan. W końcu broń żołnierzom. Najpierw zobaczymy, co wojska SSR mogą zrobić. Tu, oficerze, idziesz na zwiadę. Rozkaz! Sowieci! Tam Sowieci idą! Pomóżcie jemu! Pomóżcie jemu! Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny. A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa. Оборона Вільна під Зв'язком Совєтським тривала один день, поніж був розказ війську польському до вицофанися, аби не утерпіла людність цивільна. Оборона нашого міста, хоч аж крутка, позостала символом опору і посінценції żołnierzy. Ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas.